Hiye All India Radio Kohima. Itiji avelau ai küthü heo thupshe dolo pungwa kilono ni sim küpüghü thani. Asa kithe avina yem ne piani. Atoshi aksülütsa akhotoko pa pisni. Union Chapli Kilonser Nirmala Sitharaman no pikeu no, aqo püghü kütha ye totimiqo, au tsama kishimi eno kinla thuku lo jupko no pepheva ipi. NDPP eno BJP muqo ye hi ochekeu Nagaland Legislative Assembly kikshelo, iloni akemiqo je shupheva, eno hipaqo gholo totimi ghi ani. Chief Electoral Officer no yepe kimje muqo qo vilo ghütü akeu no, aloji kugha shi akelo plastic jeli qo peitha kevilo ipi ani. Itheye asa kitheqo küpasü ghi pisni. Ighina Tatar lo aqo püghü kütha 2024 hoho kuha kelo Union Chapli Kilonser Nirmala Sitharaman no pikeu no, aqo püghü kütha ye totimiqo thuku pughenguno anepa lusüni ye ani. Gholono lothemiqo qo khiphe tsünikeu, aghakhulo inami ikighila shilnikeu, au tsamgha kümlami laghi shikhe pukulunikeu eno nighakhu kinla heshelnikeu ghenguno ke ipi pitsü. Lino itaghi pikeu no, aghakhulo imasünikeu ghenguno ghüka crore asale chighi pepheva eno hipau lono ghüka crore asale lakhi choküsü küthü ye state kümtsü lo tsünani ipi ani. Eno ghüka crore asale muku ye alu kichimiqo ghenguno Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana scheme lo pepheva ipi ani. NDPP, Nationalist Democratic Progressive Party muqo ye hi aqo kikishelo iloni keu, iloni akiqo je shukuphe shiva. Niphirio ye Northern Angamitu constituency qholono iloni ani, eno itaghi Zale Rio, Nikeseli Nikikire, TR Zeliang, Nibakronu, Kaito Aye eno R Khinghi akikishelo iloni ye kutoluva. Gholono NDPP muqo lo totimi kini iloni ani, tiye Hekani Jakhaluli ye Dimapur 2 constituency qholono iloni ani, eno Solotunyo Kruse li ye Western Angami constituency qholono iloni ani. State lo alakhü lo tsügho akeu lo NDPP muqo no alakhü lo bdi ithulu ani eno BJP muqo no alakhü muku ithulu ani. Nagaland Legislative Assembly kikishe ochekeu lo Bharatiya Janata Party, BJP muqo ye akikishelo iloni akiqo je shukuphe shiva. Hi shukuphe shilukeu ye ighina Delhi akitheu lono JP Nadda yekipe qholono shilu ipi ani. Aküküpütsa hipau lo hipaqo no sülu, tiye ato kilonser Narendra Modi, Defence kilonser Rajnath Singh, kilo kilonser Amit Shah, CEO qomi, Y Patton, Mmhonlumo Kikon, Phangyu Pom, Jacob Zhimomi, Temjen Imna Along, eno Tovhoto Ayemi, Imkong L Imchen, khu anleshi amqo lo iloghi ani keno, paghi BJP ticket ithuluveno, Koridang constituency qholono akikishelo iloni ani. Eno candidates pano muku dolo totimi lakhi ani, tiye Kahuli Sema, li ye Atoizü constituency qholono akikishelo iloni ani ipi ani. Nagaland lo Chief Electoral Officer shi akeu V Shashank Shekhar ye hi aqo kikishe ochekeu kikime lono mjekla muqo vilo ghütü akeu no akikishelo aloji kugha shikelo posters momu banners qo ye plastic no mlakeu peitha kevilo ipi pitsani. CEO no pikeu no district kümtsü lo District Task Force no plastic jeli peitha aghi keu juktsüni ani ke ipi ghütü ani. District kümtsü lo Election Expenditure Observers qomi ye Election Expenditure Monitoring, EEM muqo qo sasü aküküpütsa shiluva. Kohima lo chekju muqo ye EEM no kishi akümla mlalu ani keno chejulu eno panongu vilo pitsükeu no Election Commission of India nono kiche kütsü tsüpepa keu kiqhilono akivishi pututa kümla püsajelo mlatsülo ipi ani. Eno Peren district loghi EEM qo vilo pitsükeu no akikishe kukhu aye kiqhilono akikishe shilu kepu shilo ipi. Eno itaghi 19 Phek eno 20 Meluri lo expenditure observer shi akeu Rajesh Raina no ghütü akeu no yepeka qemqo kümtsü pelono akikishelo akümla püsaje kije pepa akeu lo amikucho lono mlatsülo ipi ani. Eno hipau kikime lono Pfutsero, Tseminyu eno Kiphire loghi EEM qo sasü aküküpütsa shiluva ipi ani. Special Expenditure Observer shi akeu BR Balakrishnan, gholono Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar, eno State Police Nodal Officer qomi ye ighina Kohima lono Central eno State Enforcement Agencies qomi sasü video küküpütsa shilu. Aküküpütsa hipau lo SEO Balakrishnan no pitsükeu no, hi aqo kikishelo hegime pesü pulobe qhiaghi keqo rüktsütsülo, eno akikishe kukhu aya pape no amikucho kikishe shilunikeu lo pükapütsa lo ipi ghütü tsani. All India Radio Kohima lono asa kithe pitsani. Shamator District lo Pangtong eno District Election Officer shi akeu Tsüvise Phojino ghüta akeu no yepeka kümlami Government Employees Shamator District qhola akeqo kümtsü pelono hi ochekeu aqo kikishelo aloji kigha momu yepe kimjemqo züqhü kishimi shikevilo ipi ani. Eno hipau yeza pape mlave keu shou ye ayeza kiqhilono ama khobe nani ipi ani. Ighina Dimapur Hotel Acacia lono kiyephi kiyemqo sasü aküküpütsa shi akelo All India Congress Committee lo Media Coordinator shi akeu Sujata Paul no pikeu no aqo püghü kütha ye akhoto shi aphulomqo ghenguno ipi ani. Ikemu tilehi Nagaland ghengu ye kiumu ala kühai ipi. Itaghi Pradesh Congress Committee lo akeu shi akeu Temjen Yangar Longkumer no pikeu no 2018 pelo Election for Solution ipi keu no akimji shi ikemu yepeka ye ti shikupu tsümlave ipi pi ani. Ighina online lono Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar ye All India Radio Kohima lo mlakeqo hami sasü akikishe vehulo workshop tsülo. Hipau küpüghülo Shekhar no pikeu no ishi akikishelo All India Radio Kohima ye akhoto shi asa khüla tsülunani ipi. Tighenguno kishi akikishe kukhu aye itheno pulo besül maye sakeno agha kütsamiqo vilo pitsülo aya alo ipi. Eno All India Radio lo Director General shi akeu Dr. Vasudha Gupta no asa kipemiqo vilo pitsükeu no kuchou sütsa likhi pesü khülatsüni thono kumokeu sütsa ye khülatsükevilo ipi pitsü. Ighina Kohima Zakhemi vecheo no aji Indian Made Foreign Liquor, IMFL, ghika asale 25 me kighalva eno pesüno Kohima Chief Magistrate gholono Zakhemi akimchimi khami zülono KMC Merima akhine kiptia lono kütsava ipi ani. NBSE, Nagaland Board of School Education no ghüta akeu no middle schools kümtsü no kiphimqo data akivishi kutope qhivelo ipi ani. Eno middle schools lo aktsü shi akeqo kümtsü pelono data ye nbsenl.edu.in portal lo ado achipulono upload shivelo ipi ani. Eno government momu private kiphi khishi aghi pinamu anleshi yekala akithe ala ipkupe pa keqo ye NBSE portal lono aje sülnikeu ghenguno aza khullo ipi ani. Eno itaghi pitsa keu no akiphi kikhi pau no itimi yekala tacheu data qo achipulono portal lo upload shimovi aye akiphi ki tipau ye kiphimi küha keu kiqilo hesa süvetsü nani ipi ani. Ishi sakithe ipado, asakithe qo pikishe khave ghi itaghi aküsülo tsauthla kipi devetsüni. Union Chapli Kilonser Nirmala Sitharaman no pikeu no aqo püghü kütha ye totimiqo au tsamgha kishimi eno kinla thuku lo jupko no pepheva ipi. NDPP eno BJP mqo ye hi ochekeu Nagaland Legislative Assembly kikishelo iloni ye akemiqo je shupheva eno hipaqo gholo totimi ghi ani. Chief Electoral Officer no yepe kimje mqo qo vilo ghüta akeu no aloji kigha shi akelo plastic jeli qo peitha kevilo ipi ani. Ishi sakithe ipado. Nongu no itaghi asakithe ipau News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima lo ghi chilkepu shinani. Itehi ye nongu no Simi Baptist Church Kohima lo themiqo mlauno alephekeu chilnani.